ሰላም፣ ከመይ ኣምሲኹም? ንሎማዓንቲ ኸኣ ቋንቋ ትግርኛ ኢንግሊሽ ሒዘ መፂአ ኣለኹ። ናብኡ ከብለኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። ብላይክ ጀምርዋ ኢኹም። ናይ ሎማዓንቲ ኣርእስትና ዱ ዝብል ክኸውን እዩ። ዱ ምግባር ምስራሕ እዩ። ብሓፈሻ ሙሉእ ሓሳባት ስለ ዘለና በቲ ሙሉእ ሓሳባት ጽቡቅ ገይሩ ክርዳእና ስለ ዝኾነ ተኸታተሉ ኢኹም። ዱ ምግባር ምስራሕ እዩ ትርጉሙ። ሕጂ ብእንግሊሽ ከንብቦ እየ፣ ድሓር ከኣ ክትርጉሞ እየ። I do, you do, you do, he does, she does, it does, we do, they do, they do. ናብ ሕሉፍ ንኺድ። I did, you did, you did, he did, she did, it did, we did, they did, they did. ሕጂ ናብ ትርጉም ንመለስ። ዱ ምግባር ምስራሕ እዩ ትርጉሙ ኢልና ኣለና። I do ኣነ ይሰርሕ። You do ንስኻ ትሰርሕ። You do ንስኺ ትሰርሒ። He does ንሱ ይሰርሕ። She does ንሳ ትሰርሕ። It does እቲ ይሰርሕ። We do ንሕና ንሰርሕ። They do ንሳቶም ይሰርሑ። They do ንሳተን ይሰርሓ። ኣብ ናይ ህሉው ኢና ዘለና ሕጂ እውን። I do ኣነ ይገብር። You do ንስኻ ትገብር። You do ንስኺ ትገብሪ። He does ንሱ ይገብር። She does ንሳ ትገብር። It does እቲ ይገብር። We do ንሕና ንገብር። They do ንሳቶም ይገብሩ። They do ንሳተን ይገብራ። ሕጂ ናብ ናይ ሕሉፍ ንኺድ። I did ኣነ ሰሪሐዮ። You did ንስኻ ሰሪሕካዮ። You did ንስኺ ሰሪሕክዮ። He did ንሱ ሰሪሕዎ። She did ንሳ ሰሪሓቶ። It did እቲ ሰሪሕዎ። We did ንሕና ሰሪሕናዮ። They did ንሳቶም ሰሪሖሞ። They did ንሳተን ሰሪሐንኦ። I did ኣነ ገይረዮ። You did ንስኻ ጌርካዮ። You did ንስኺ ጌርክዮ። He did ንሱ ገይርዎ። She did ንሳ ገይራቶ። It did እቲ ገይርዎ። We did ንሕና ጌርናዮ። They did ንሳቶም ገይሮሞ። They did ንሳተን ገይረንኦ። I did ኣነ ሰሪሐ። You did ንስኻ ሰሪሕካ። You did ንስኺ ሰሪሕኪ። He did ንሱ ሰሪሑ። She did ንሳ ሰሪሓ። It did እቲ ሰሪሑ። We did ንሕና ሰሪሕና። They did ንሳቶም ሰሪሖም። They did ንሳተን ሰሪሐን። Positive sentence using do and does. I do believe that hard work brings success. I do believe that hard work brings success. ጻዕሪ ዓወት ከም ዘምጽእ ይኣምን እየ። I do my best every day because I want to reach my dream. I do my best every day because I want to reach my dream. ኣብ ሕልመይ ክበጽሕ ስለ ዝደሊ መዓልታዊ ዝከኣለኒ ይገብር። She does her work carefully and that's why everyone respects her. She does her work carefully and that's why everyone respects her. ስርሓ ብጥንቃቐ እያ ትሰርሕ፣ ስለዚ ድማ እዩ ኩሉ ዘኽብራ። We do everything together because we believe teamwork makes us stronger. We do everything together because we believe teamwork makes us stronger. ኩሉ ነገር ብሓባር ኢና ንገብሮ፣ ምኽንያቱ ናይ ሓባር ስራሕ ዝያዳ ከም ዘሕይለና ስለ ንኣምን። He does his job with passion and people love working with him. He does his job with passion and people love working with him. ስርሑ ብፍቕሪ ይሰርሕ፣ ሰባት ድማ ምስኡ ምስራሕ ይፈትዉ። I do believe that hard work brings success. ጻዕሪ ዓወት ከም ዘምጽእ ይኣምን እየ። Negative sentence using don't, doesn't. He doesn't believe in luck. He believes in hard work. He doesn't believe in luck. He believes in hard work. ንሱ ኣብ ዕድል ኣይኣምንን እዩ፣ ኣብ ጻዕሪ እዩ ዝኣምን። She doesn't like talking too much. She doesn't like talking too much. ንሳ ብዙሕ ምዝራብ ኣይትፈቱን እያ። I don't care what people think about me. I know what I am doing. I am not going to listen to them telling me what to do. I don't care what people think about me. I know what I am doing. I am not going to listen to them telling me what to do. ሰባት ብዛዕባይ እንታይ ይሓስቡ ኣየገድሰንን እዩ። እንታይ ከም ዝገብር ይፈልጥ እየ። እንታይ ክገብር ከም ዘለኒ ክነግሩኒ ኣይሰምዖምን እየ። I do my best every day because I believe small steps lead to big success. I do my best every day because I believe small steps lead to big success. ንኣሽቱ ስጉምታት ናብ ዓቢ ዓወት ከም ዘምጽኡ ስለ ዝኣምን፣ መዓልታዊ ዝከኣለኒ ይገብር። He does try hard even when life gets difficult because he never gives up. ወላ ህይወት ኣብ ዝኸበደትሉ እዋን እውን ብዙሕ ይጽዕር እዩ፣ ምኽንያቱ ተስፋ ኣይቆርጽን እዩ፣ ኣይሕለልን እዩ። It does take time to succeed, but patience always brings beautiful results. It does take time to succeed, but patience always brings beautiful results. ንኽትዕወት ግዜ ይወስድ እዩ፣ ትዕግስቲ ግና ኩሉ ግዜ ጽቡቕ ውጽኢት የምጽእ እዩ። She doesn't stop dreaming even when others tell her it's impossible. ወላ ካልኦት ሰባት ኣይከኣልን እዩ እናበልዋ ከለዉ፣ ንሳ ግን ሕልማ ንምብጻሕ ትጽዕር። It doesn't matter how slow you go as long as you don't stop moving forward. He does care about her because he loves her. ንሱ ንዓኣ ይግደሰላ እዩ፣ ምኽንያቱ ማራ እዩ ዘፍቅራ። We do face problems every day, but we don't stop believing in hope. መዓልታዊ ጸገማት የጋጥመና እዩ፣ ኣብ ተስፋ እምነት ምግባር ግን ኣይነቋርጽን ኢና። He does make mistakes, but he doesn't let them stop his journey. He does make mistakes, but he doesn't let them stop his journey. ንሱ ጌጋታት ይገብር እዩ፣ ግን ከኣ ንጉዕዞኡ ደው ከብሎ ኣይፈቅድን እዩ። ሎማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ እዚ ክትሰምዕዎ ዝጸናሕኩም እዩ ነይሩ። ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ክሳብ ንራኸብ ሰላም።